Jotono no diba kaham chini yang watini watise phaji sakowa angna rona wate amar phonugi malia naji sing yang wate bahke phagya noklar jotono si thangba ka nokni makhna hari wate wai thanga haifana tabu hungkai agin ga hikya su wate phalia tabu khai kisa wawai thakthang sung thaisingono maba belesoro lubiaro khangna ho sarini mui songna hnai angno rono belesoro khangmaro phunugi malia mui sompur rogo angno rono phunungnai norok nai tongni ani business so esa paithakjara norok tam bidu naina musung sadi angno rono phunungnai tek bidu kodal kodal tunai angno nuba saitarobo bajui tongkha ibon bagai sarini muirok songchinai tiro butuku jayakho biboni songkai songpaniani jong sal pangsani mamirok songjago obono songkai songpani hinai mokhutungrok thaijingmano khagai swnam paika hor musung rijak hor chwngha thong hinai tong current bo kwrwi chini yang current thangpaikha nak bisingo hinkhe andra gundra wngwi tong wate puro nukarok suklari mani poriskar serok jotono suidi baikha nukarok suklai jaka hinkhe poriskar wngwi tongo serai serai wngwi tongo sujaya hinkhe aram nangye hai wngwi tongo obono bagani ko suidi baikha no musong marok phunungnai norok nai tongo ang baikhe musang muirok bisi songna ringase yango phantok baja jana bagwi ma helok tong yango lubia bai belaso ombo thok rubuni songnai norok no phunungnai ang baikhe musong nokni phantok kolai kolai dong bithirok rijaya norom sang dong norogo nugui tongna bazarni bahai nokni bahai ang tabu karai rok box sasinai hor kisingmani marung tokha norani bumakhang kwchak nukhna horni bagwi hor market chung tokha yango thok chai tokha ang tabu mosoro risinai piyaj rok mosor hinkhe pel nai tabu khana khana norok hinkhe pel ang kiro sondro per hinkhe gana tongrwya iko khatar kante ma khatar kiri ni ang khatar kante khatar ni ko mok songpa jengke phantok baja khayena kolomani marok soka piyaj kham tokha tabu risini muirok khibani baikha tabu hinkhe ang kol phnai phantok baja khaipuro bahai phantok baja khai ang phaibo norok no phunungnai tabo norok blade sobai thori songmani nukhna ang bahai song ang muirok bisi songna rong thayase
Ketano sampai dulu. Rengga no sangka hike rengai. Rengga hintok heba rengga. Apa no teruk rok sana nang kamu rok sama nih bak. Kau ini sana bawa sampai cari dah bah. Sungguh semua mak sana ile. Kamu mungkin lama tau kata mui box hari kia. Mui box sana. Mui box sana ang papa manu roh kurana ang noro nasuk. Mani roh mara asuk phunu ko mangla kha. Nongni somro one gira ma tong kho. Omo songpai ta mui songpai je a phanda waja khaike se mai rok songna nango. Abon bagai sini yang wati phagina wati rok phaisan manu roh ko phupani nogni tui rok khato dajang filter rok tui rok dajang ma wati phaisan danar kha karan thana kirwe. Ang noro no phanda waja khaipu rok phunuk sinai ta mani hugrana. Mani leng suka tabu no mani hipayo mairo box sajak mai tabu kholop sinai tabu omui sepi tabu karati se box sajak tab phantok baja khanyai norok nai tong ni tholuya ko phantok amsno sombai sati simsiro mai ute nanya ko Sino ko thong mui mang betlai sa jo gobon bagi thogaben lig pai thang da tena hari kam su thok tong su thok sa jang mang tong thong mui mang sing na ko sa bak su situ kono musu dong su pa ma so pa esa te tema to gola khas ka kolomani maruk su ka wati wa manu gune ri bo mata gliya ri ki jeti tagai dole mari kha phungo hungka bo bolong na hai tongoi kha olom dage ri mata gliya wati phairi ri ko nong sang man pai la ya song tani suk ni सब जाना मुझे कमेंट कर सकते खान तो बाजा तब फनानी वीडियो को ताकतना चैनल सब्सक्राइब खाई दे लाइक शेयर कमेंट खाई बता फोग दी तीन वीडियो आमसन सितों